Bon, j'ai fini de faire mes vidéos. Yes, c'est plus cassé ce truc. Je crois que je vais aller au McDo. Bonjour, je voudrais des frites et un Coca-Cola et du poulet. Il n'y a pas de poulet débile, mais c'est vrai, c'est trop bon. Je vais m'asseoir. Il n'y a pas de place. Vraiment, j'en trop pas. Oh, imagine, il y a une place. Ah bah, il y a une place. Ah bah non, c'est des toilettes. Alors c'est quand? Tais-toi parce que je suis en galère. En train de péter un câble. Il était trop bon le McDo. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tellement belle ma vie. Wesh wesh wesh, c'était quoi ça? Je vais demander à cette maison pour voir si c'est lui qui fait ça. Mais what? Il y a quelqu'un. Non, personne. Pourquoi il répond pas? Dis-moi un moment. Attends, je casse la porte. Mais il y a rien en fait. En train de regarder. Mais c'est quoi ça? En train de le jeter. Ça fait mal. Ah, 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 ah. Je vais plus dans cette maison si c'est pour me cogner la tête. Je vais demander à mon voix. Ah bah enfin quelqu'un me répond, en fait tu avais pas entendu un bruit bizarre. Si mais là je dois y aller vu que moi je vais partir mais t'inquiète, c'est pas important. Où est cool ma vie, personne me veut. La sonnerie. Bizarre. Où je suis? Trop facile de porter ce truc. Non là c'est lourd. J'ai réussi à la tenir mais comment c'est possible? Attends, je la jette. Youpi, je l'ai jetée mais comment j'ai fait?